Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Februari 26 tarík, 2025. Miyo TV-r torfóttu añí onorar bái Salman. Miyo TV-t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Rohingya koumor bútottu kissú Rohingyaye zehóno thaimor mazé dalali gorónor zoriya fura koumtiyé dukkót foré dé. Zeilla niki yar age Bormar mazé militeri hókumot asíl de yían yó militeri loi dalali gorónor duara fura koumtiyé hoctho faiyé. Yar baade yar noya gorí Mog bagi aiccé dé e hókumot ibár mazé yó Rohingya koumor bútottu kissú Rohingyaye dalali goríbar kucíc goré dé endilla hóbor nili aiccé. Militeri adde Mog bagir dormiyanor mazé larái soillé dé héla boro boro ful ókkol asíl dé hín báñgi félaiyé. Ehón zatte maramari bon ói giyé goi, manúic ókkol sorafira goitté bicí muckilot fori giyé goi. Eçé mazé Cúdarfara adde Arabcáfara, eçé mazé ekkán furan gáñth asíl. Gáñth yían 2012 lóti solafera bon táile yó ehón zatte Cúdarfarar ful zatte báñgi félaiyé, e furana gáñth yíanottún yá abar noya gorí solasol gorá forer. Gáñth yíanoré Háyong Hálir gáñth bóli hoó. E Ferangfuror Arabcáfara, Bouccáfara, Acíkkafara, Dargafara, iínottún manúic ókkol Cúdarfara zailé e Háyong Hálir gáñth yían estemal gorá foré. E gáñth yíanottún ehón manúic ókkol farailé 1000-ottún 2000 thiañ loiyóre fara. E Háyong Hálir gáñth yíanoré dhak loibolla bóli hoyekzone dalali gorér dé héndilla hóbor nili aiccé. Dalali noóilde Háyong Hálir Mobinna hoó dé híba, ar uggúa óilde Enamulla, ar uggúa óilde Modinna bóli hoó. E tinnúa maincé 160 lakkúa thiañ Mog bagiré diyóre e gáñth yían dhak loibolla kucíc gorér hoó dé héndilla hóbor decór bútottu maincé hoói aiccé dé hé mutabek zana giyé dé. Ehón honókiya dhak nóole dé thaim ibár mazé 1000 thiañ, 2000 thiañ diyóre manúic ókkol farái félailé yó, zodi cé 160 lak thiañ diyóre dhak loiyar eén hoilé, tóile manúic faráibar thiañr kimot ó bari zaibói. Thiañ ókkol bec luwa foribó. E thiañ íin abar ducmonor hátor mazé zaibói. Ducmonor bol bari zaibói. Ducmonor bol bariyóre óde óde Rohingya koumor uore gordic ókkol zulúm ókkol goríbo dé. Goru moic zor goráibolla laisensi hoó dé híin, yar age militeri hókumot asíl dé héñtte yó asíl, yá abar Mog bagi aiccé dé yá yó e laisensi hoó dé híin asé. E laisensi dhak loiyé dé ezzon, ze manúiccúaye dalali goríyoré laisensi loiyé, e manúic íba óilde Ferangforottún Cómcul Alom. Yá Bormár bútore uggúa goru zor goráile 50,000, 60,000 héndilla thiañ ókkol diya foré. Aró héndilla gudá gorí ókkol neillé ítara Mog bagittún gudá ókkol dhaikor mazé loibolla, dhak dhakibólla kucíc gorér. E Rohingya ókkole dhak dhakiyóre, dhak dhakibár kucíc ókkol gorí goríyoré thiañ ókkol Mog bagir hátor mazé, ducmonor hátor mazé gólai der. Thiañ ziín dór, íin ódode Rohingyar hélafor mazé estemal goríbo dé. Lékin e hotágan Rohingyar bútore asé dé dalal ókkole nobuzér. Onora Rohingya ókkol, zuún decór bútore hoizon asé, onora lalóc nogorí, ducmonor sát nodiyóre, ducmonor loi dalali nogoríyoré, nizor koumoré ador muhábbot goríyoré solafira goríbar kucíc goró na. Aziya tuáñra dhak dhaki dhakiyóre ducmonor bol baráiba, koumoré musibotot félaiba. Ahérottú tuáñra Rohingyar hañsé dalali síffa sábut ói zaibá goi. Tuáñrar nam ókkol Rohingyar itihásor mazé dalali síffa táibo. Ek din Rohingyar dour aibó dé héla, tuáñrar honó háit tákibo né? E hotágan ekká sinta gorí soó sai. Onora decór bútore Rohingya basi fúsi asó din decót táa forer. Ducmone zeéngorí hoór, éngorí sola forer. Lékin tuáñra yár baáre zaiyóre, ducmone nódeké dé híin dahái diyóre, ducmonor bol baráibolla kucíc nogoijjó. Ar ze maincé gáñçor dhak lor, goru moicór dhak lor, gudár dhak lor, iíne e dóronor mamelattú córi aizogói. Arkanor mazé asé dé cómbottí iín Rohingyar, éçe bútore honíkkar hók nái. Ótolla bóli Rohingyar hókoré ducmonor átor mazé tuli nodiyó. Ar nizor namoré itihásor mazé hóraf goríbolla kucíc nogoijjó. Yá sairgúa dhak loiyar nam faiyé, ítarar namoré tulí dóijji. Baki aró zodi héndilla dhak lodde, dhak loiyar nam failé, ítarar namó tulí dóra zaibou, incáallah. Eddúr loi hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.